CSS variable memungkinkan kita menulis kode CSS yang lebih reusable, karena kita bisa menghindari duplikasi, salah satunya dalam menulis kode warna atau value untuk padding dan lain sebagainya. Nah, contohnya kayak gini, kita punya dua elemen, box dan button. Kalau kita tanpa CSS variable, jadinya kita nulis value blue-nya dua kali. Ini masih oke karena ada dua doang. Kalau misalkan banyak itu ada puluhan, ada ratusan komponen atau elemen, kita harus menulis blue-nya beberapa kali gitu. Ini asumsinya blue ini brand color-nya ya. Jadi website itu brand color-nya biru dan beberapa elemen yang lainnya pengen warna biru juga sesuai dengan brand color-nya gitu. Nah, karena ini dua masih gampang, kalau banyak ya itu tadi susah. Walaupun ya ada fitur search and replace ya, tapi bukan itu poinnya. Gitu, tetap aja nggak efisien. Jadi kalau misalkan kita mau ganti jadi warna merah misalkan, kita ganti jadi red. Ini satu berubah, yang lainnya pengen diubah ya kita ganti lagi satu-satu gitu. Itu ribet. Nah, kalau pakai CSS variable, kita bisa define variabelnya pakai root kayak gini, lalu nama variabelnya apa, brand color blue, kemudian kita panggil panggil pakai kita panggil nih pakai function var kayak gini untuk reference ke variable tersebut untuk ambil value-nya. Kemudian kita pakai brand color kayak gini, yang bawah juga kita ganti jadi var brand color. Nah, dia udah mereferensikan value-nya ke root ini atau ke variable brand color gitu. Nah, kalau misalkan kita ganti nih blue-nya jadi red, dia bakal jadi warna merah dua-duanya gitu. Jadi kita nggak perlu satu-satu lagi. Seandainya ada banyak komponen pun, ada puluhan gitu, kita ganti di satu tempat, semuanya akan berubah value-nya karena dia mereferen ke satu variabel itu. Jadi lebih centralized. Nah, di sini penjelasannya. Untuk mendefine nama variabel atau membuat custom property baru atau variabel baru di CSS itu kita diawali dengan double dash gini. Jadi kita awali dengan strip dua kali. Kalau kayak gini dia jadinya properti biasa ya. Di CSS kayak width, background color, kemudian juga ada padding dan lain sebagainya. Nah, untuk custom property dia diawali dengan double dash kayak gini. Dan untuk mereferensinya kita pakai function var kayak gini. Kenapa pakai root? Sebenarnya bisa pakai HTML aja kayak gini. Ini karena dua elemen ini dia di dalam satu HTML yang sama. Ini kan HTML-nya nih. Dan dia ada di dalamnya, ya kan, di dalam bodinya di dalam HTML. Supaya variabel ini aksesibel untuk semua elemen di dalam satu dokumen HTML yang sama, kayak gitu. Itu intinya sih, supaya dia lebih, atau si variabel ini menjadi global scope. Intinya kayak gitu. Jadi karena dia global scope, makanya bisa diakses di sini, gitu. Tapi kenapa tadi pakai root? Ya ini sebenarnya cara lainnya aja. Karena root ini juga dia merepresentasikan HTML. Kalau kita pakai HTML, kalau pakai SVG itu udah beda lagi. Kayak gitu itu sama aja sebenarnya. Mau pakai HTML pun nggak masalah. Kayak gitu. Karena di CSS variable ini juga kita bisa ngedefine variabelnya itu di local scope. Karena ini global, artinya semua elemen bakal bisa nge-reference ke sini. Nah, kalau kita define-nya di sini, kita cut, pindahin ke sini. Yang bawah, dia nggak bakal jadi merah karena dia nggak ada. Dia nggak bisa ngakses variabel yang ada di elemen box. Gitu. Karena dia bukan anaknya dari box. Dia beda. Nih, kita inspect. Ya, dia sejajar kan. Dia bukan di dalam div box ini. Ya kan, dia sejajar. Makanya dia nggak bisa reference ke variabel di dalam box gitu. Karena dia udah beda komponen, udah beda scope lagi. Gitu. Kalau kita pindahin ke bawah, yang bawah yang merah, yang atas nggak merah karena itu udah beda scope lagi. Box nggak bisa nge-reference ke variabel yang ada di dalam button. Kenapa? Karena itu udah beda scope kayak tadi. Kayak gitu. Itu ada scope-nya. Kalau kita taruh di sini di dalam root, kita jadiin variabel itu menjadi global scope. Kalau kita define di masing-masing elemen itu menjadi local scope gitu. Jadi elemen tersebut yang bisa ngakses. Itu juga bisa eh, membuat variabel itu di reassign. Awalnya brand color-nya red, misalkan di ini entah kasusnya apa, pengen diganti jadi biru gitu. Brand color blue. Nah, dia jadi warna biru khusus box ini doang karena di reassign.
di scope-nya box ini variabelnya udah berubah, value-nya jadi biru. Yang ini tetap reference ke root-nya karena di sini nggak ada reassign variabel apapun. Kayak gitu. Selain itu, kalau misalkan seandainya si variabelnya nggak ada, ini kan jadi putih. Ya kan, karena memang variabelnya nggak ada, dia nggak dapet value-nya, dia mau ngasih apa nggak tahu gitu kan. Nah, kita bisa ngasih fallback di sini. Fallback itu ketika si variabelnya nggak ada, kita pengen ngasih value apa. Kayak gitu. Kita ngasih aja value blue gitu. Nah, jadi walaupun brand colornya ini nggak ada variabelnya, kita masih bisa ngasih value. Itu fallback. Itu optional ya. Tapi ini useful untuk kita pakai. Satunya sini juga kita bisa kasih gitu. Ini bukan cuman soal warna ya, kita juga bisa define yang lain. Untuk font size misalkan base size, kita pengen 20 pixel. Kemudian di button kita mau pakai font size 10 pixel. Oops, kita define dong variable gini, base size kayak gini. Nah, dia udah reference ke sini base size, ukurannya udah kita inspect. Nah, dia udah ngikut base size yang di atasnya tuh udah ada di popovernya 20 pixel kayak gitu. Kalau kita mau inspect di sini ada juga variabelnya. Kayak gitu. Ini CSS variable. Jadi kalau ada pertanyaan silahkan ditanyakan. Simpelnya kayak gitu aja. Jadi custom property atau CSS variable ini memungkinkan kita menulis kode yang lebih clean. Terima kasih.